Wole wona timirtete yuummote ninke hattee timirtete yine e'ne kowiicho xa Dejenenna ani raa yineenna layinki irmija assinoommo United Nationete marre temazaggabbu maaxamme difaqqaddawo Sumaalete mangistena hakko temazaggabbenna shilinge uytawonke kuminna lame xibbe shilinge uytawonke rode afo aganui. Hattee shilinge adhine mite codhine fulle ba'neemmoni ninke Jibutete widoonnino ba'neemmo kawaannino ba'neemmoni xa gaashshioono gobbate giddo adhe ba'eyona Somaalete mangisteno gama macarashaho massitowa massite insa ba'uro diagurtawonke wona amaxxite nootera noonkereetine yine mitore codhine wodhineemmona hakkoyeno ledo ha'neemmo yinoommo beetti isi xa koyraanni xaadeemmona Maammed yinayihu gama birra isi ledo ha'neemmo yineenna gaashshi'o daggeyo yineenna hakkoye isi hakka adhe bainkena hattee gattiyotenni garramaho coye dangeenna Sumaale abbo ko'iicho urde wona yummointe gede Somaale abbote urde tay gaashsheoo dagguta mangistete balesilxaanootu ledo xaaddawokki gede assite doogo cuffe ho'liteenna tiranispoorte kaffalite dooloyi Moqadisho daggeenna hattee saante beeqqine intoommo. Isi ledo kikki isi ledo daggewore urdete Moqadisho daggewora ledo hattee saante beeqqine afoo hattee saante hoteele amaxxine mannu mangistete balesilxaane xaanda geeshsha hattenne sa'noommo. Ninke ledo martino ooso qarrante barandaho galtino woyitino no. Barandaho fokko hee'raho Somaale abbo biirora barandaho galloyi woyitino no. Gaashshe umisinni qarruyi kainohunni tenne Sidaamu diraamaati compromise dasseemmo yee mannu ledo gamba yee dado gante hirte maati dado ganne doolo kaampete dado ganne hirre kilorookine shekkerete xagichonna xiwamino mannira gocca hirre raino yannano no. Ofolle dado ganne afoo hattino no. Engidi hattee duucha yeemmoti woleteetina ninke isi woxe isi mageeshshi geeshshi rai privilege ninkera noyitaoti mannu ayino afiyotena wole mitte kulammoranna mannu afara hasireemmoti Sumaalete giddoyi Sidaamaho yineenna dayino woxi Sidaamira maray doogo baonaati yaannohu gaashe. Hakkuyi daafira Hargeessu jammarre manna qaxarreeti birra Itophiyu birra xinqinannihu. Sumaalete shilinge birraho qolle soorrinannihu ha'nayi woyte ha'ne ha'nara. Sumaalete giddo seekkote nay sa'aate me'e lai kowiicho rayinni hirre marre ko'iicho urdete giddo hirre hire kaentinni woxeho soorre xiite hidho mannuna xiiteno hidhisi wolerano assi'rona assi'rona yineenna gaaluyi hogombe ha'nayi seekkote nay sa'aate Moqadishote sabassanbe ha'ne ha'nayi. Hatte hadhe marte iillitahu gobbate giddoraati e'ahu. Ise mito woyte iillitahokki xanfayi hee'nenni isi mayiraati togo assattohu minamina hakka hadhayi ba'o Sidaamaho hadhayi ba'ona yawo. Afoo hadhayi ba'ona yawo. Hatto huneetinni sa'noommona mimmito seekkine anfoommo hakkiicho Sumaalete giddo noohuno ninkeno afeyo ninkeno anfoommo mageeshshi privilege isinni sa'iyoti noonkerono anfoyi. Inna hattee wolu manni ledo raino dancha ane widoonni nooti tenne xa woxunnitenna privileejeteniti baxxitino rayi dinonke ninkera aneranna Dejenera hakkeeshshi geeshsha. Dancha lowo geeshsha hakkii sa'nummoro hige hatte wona atino kayisse sa''attoraati yeemmohuna Xa lamu garinni mitte Sumaalete lidershippete mereero qarru kalaqamino yinayiti no. Ayidde dammo duucha woyte hasaambayi woyte isi hatti hatti uurrinshanni qolte kuni uurrinshayihaati. Hige lidershippete ledo xaadaahuraatina. Qarra iillishsheyo mannanko qolte manna horriteyo manna mannu qarrameyo minaamin yinayi hatte. Medi wige leadershipete iima chiggire no nayitera masaratete kawiicho seekke raa yaammora hasi'reemmori maati yittoha ikkiro jimmirete kayinse gaashshe Itophiya maati Itophiya Sidaamira daanno geeshshana dayihu gedenoonnino wossanantino yanna tikikilenyaraati noohu gobbate giddo. Geerruyira uurrinse komite uurrinseenna lalu woluwiichinni xalaatuyi dargetewiino ikko ayewiichino lalu didargehona dargetewiichi assinoonnireno ikko arusete woluwiichino isi bicha dargete widoonni noo widiidinni dayino lalo woyinim horrine abbinoonnihano ikkiro hakkoye worreenna annu daye adha geeshsha agarreenna komitete afoo agarreenna mannu adhawo daye hasirihu adhawo gane adhawo hattooti noohu mannu manna zarafawokki gede rayineehu. Bashsho. Mittichu Sumaalete urde fultawo woyte garramawo hena urde fultawo woyte macarrasha oshanya'nayi woyte saada gorrinayi. Saada gorrineenna raa yaannoti isooti fushshinannihu, hige ninkeno dangeemmo mito woytena. Hakko dangeenna gorrineenna raa abbinanni woyte maala haa're ga'me yawo, togo assine ga'me yawo maala. Gash Woldamaanueel yawo. Woldamaanueel. Ga'mitine ani Sidaama itummoro ito iti xaarre yawo. Eewa. Afoo? Hakkoye yanna xaarsiisanni jajjabbu manni ko togo yitooti ati diinannina mayra yaatto mannaho raywe gofaano ani Sidaama itummoro isi balaxe afoo? Ani Sidaaminni Sidaama itummoro Sidaamunniha itummoro itoena yee isi balaxe itawo. Eh? Sagalimma intayiha kowiicho raaho ha'ranni higanni raa yummoro ikkinnina Sidaama ikke keessi aywano hatte rainosikkita ayino masakkarawo raahona. Hatto yee xaarsiiseeti fushshawo. Urde Urdete daggawto. itte hatto hatto yitine xaarreenna mannu xaareeti fulawo. Tenne dissipiliine wossanantino yannara agadhino. Wossanantino yannara kayinni gedenoonni hige gobba rayi urde batidhayi hadhawo woyte, rayi saffa'ayi hadhawo woyte mite mite chiggire heedhawo. Hatti ayewano heedhawote lawawo ane gimmitera ikkiro. Eewa. Quxixirete gobba fultawo rayi heedhawo. Eewa. Ginilla kayinni inde siaan siaani dirijjitete gede poolisete daraji fushshine woyinim zaraffe manna adhe itte togo assidhe yine rainoyti fitsumente aye woyteno atti dinoote komite wona yuummoyti shallammo gareraoo affine isxa no geercho hakku no lawinoena insao xa'mitiniro reytiyona roodda otaala'o hatte komite giddo tawaaqartiyoreeti gobbate giddo. Eewa. Manniha zarafinoonna manniha raa assinoha rashshannoonniti yannano no, irmijja adhinoonniti yannano no yitawo gobbate giddo. Afoo? Zarafa. Lowo geeshsha disipiliine mitticho timirte uneemmori giddo mitticho iseeti lowo geeshsha raa yinayiti. Netsa awucete yineenna zarafa manna zarafa jammarturo netsa awuce ikkiteyokki gede. Netsaannetete dayino manni kuni di raahootina, di zarafate woy di umisi heeshsho raa hasi'rateetina netsaannetesira dayinota afe sharrama mannaati ninke manni. Ki'ne mini manni woy ki'ne beetesebe koye xa Sidaamu katami yannara noo dayi gashshooti baali ledo tataqqamete ማለት privileged wole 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 yanna qarru qarru Sidaamaho iilleyo kado Sidaamu qarrameyo qarra diqarranteyo yinay hasaambay. Hiitto la''atto ati hatte hattoo xa mitu mitu manni yaannota? Ee, danchate, danchate. Xa'makki hige lowo geya gurumetena. Eewa. Wole raade afidhinona. Hige mannu maraxire maraxame maraxire diilamano. Eewa. Wonano yoommona hige ninke ilammoommo hakko mininnina maraxidhe kayinni diikkino. Eewa. Mitte raa yaammora hasi'reemmoti xa Dubbaali isi hiitto ikkeeti raa ikkeyo yinayita la'nummoha ikkiro isira dirayinni dayinoti diannuyi ahaahuyi awuruyi daggeyota diikkiteyo hatti qorimmatenso adiwu daanyimma. Eewa. Garbicho baalabbaatu garbicho no lo baalabbaatu isi addamu jilo laweyo Eewa. isooti yinay. Enna isi aktiive ikkeyohuraati isira wokkale baqqati loosi hatte adiwu daanyimma uyinosihu. Dubbaalira. Dubbaalira. Eewa. Hakko eennawe xa koye Adiwaho daanyaho raa yaa jammarita annuwe woshshe annu ankarso yaa'yaatina isi woshshe Eewa. Dubbaala ita itawe tini atera woy annikki awurikki anewii daggewota diikkiteyona Eewa. Tenne adhittona tini kayinni manna firde uyinayite raa yinayitena Eewa. gashshinayitena hiitto asse gashsho yite ane xa'mittoe di? Eewa annu yaannote. Annu yaanno dixa'moommo di? Eewa. Hakkii yitawe mayira xa'ma hogitto yeenna hatti anewa gattiyo yeennawe mayi xiwino hakkawoteetiro Eewa. Mayi xiwi ise hige daggewota raa dinayina mayi xiwi raa yaatto woyte kayinni faradatto woyte Eewa. woxe adhite woy mitoricho adhite nookkire faraddooti. Coye chaalittoro rayinni gudate jawaati duucha Sidaaminyi Amaarinya karsayi lowo geya raa yaannoena yiqirta tennera xa'mireemmona. Raa yaate halaalu rayinni maati araaruyi gudate mokkori gudawo geerraho uyi coye. Hakkii gibbe dagguro kayinni hoowa faradi. Adhoommona itoommona yite nookkiwa faraddooti yee seejje aguriyo. Hakkuyira Balambara Dubbaali mitoricho koye raa yinanni woyte mitoricho uyinanni woyte digiwaona adhaona adhirono kay Maganu oohe yee adhawo. Maganu oohe yee. Hatto adhaona mitte kawiicho raa yaa hasiissawoti ninkera hige privilege ikkinanniwa afitto mangistete widoonni mitirichi heerirooti. Hattoorichi ane afoommori dino. Afoo mangistete widoonni gashshootu widoonni gashshootu widoonni woy fiixoomu woy tenne assiteenna tenne assineemmo yineenna raa assinoeri dino. Woy xaande ka'ne Balambarasi ikkahuno isi ninke afoo ninke isi tamarra hee'neennaati laweyoena wole privilege afi'rinoro diafoommona isiti roore bahilaawetella. Sidaamu budinnitilla. Sidaamu budinniitilla. Sidaamu budi gobbaanni raa diyawo. Hee'raahuno duucha woyte xa isi gedenoonni xa ninke fullumo gedenoonni no aabbo giddooti holloo giddooti hakkiicho mare bahlaawe firde faradayilla hee'raahu hee'ranni hee'reeti saiyo. Inna roore sidaamimmatella hattoora dino ane afoommo. Hatte yaanno hige mannu lowore yaannona isi rebelliyeesete isi hundanka kaima laittoro balambarasi hattoo. Bire hige loworeeti isiti rainaayitina xa kawiicho nafa keeshshi geeshsha kayisa hasiisawo gara chaaltaana rebelliyeesetena hakkaanni higge daggeyote tini raina Woldamaaneeliwa daammoro Woldamaaneelino ikkiro wolu sidaanchi wolu aye sidaanchino ikke raa yaanno gedella ikke lophiyo dee loose rainni maati guto ee mannu ledo loose hatto ikke baqa mannu rai gede ikkella saiyo manchooti ikkina togo taqamaaxxalenna wole iddilenna wole raa afire saiyo hadi ikkiyo. Eddelanya ikke timirte nafu lowo geya digaffayo timirte hasi'rayi hee're 4 kifile illa aguriyo hakkoye raaye. Hakkuyi gedenoonni kayinni rayinni laittoro xa hatte paarlaamu dayita isi amsarattiraati lawaena hakkuyi rawe isi baalunku maraxama chaalano isi maraxama chaallayita Sidaamu maraxama chaalawota afawo gede yee wona monte gede bunano kaasawo chigginyeno loosawo ayino loosano hakkunni hakkunni afirino birricho gamba assewe isi tenne mayra raadiyeemmo yee marella tewodaaddariyo. Tewodaadarita kayinni Sidaamu maraxiiso. Isi tewodaaddariyo manni isi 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 ledo raa yaannoha di''ikkiyo baalabaatootaho woxe afidhiyoreeti dureeyyete baalgaashshaho na lowore afidhiyoreeti mangistete widoonni no digaafe afidhiyo mannaati. Hakko hee'reenna kayinni Sidaamu iso maraxeennawe maraxame kae masummo. Hakkii masewan kuni manni maraxeena xa isi konni mannira masseemmo yee raayummoti. Mare paarlaama eanni hee'renninni xaayite konne maati maraxante woluwiichi dagginore raa yaanna Wollagguyi daggeyori lamu noona insa ledo lowo geeshsha gwaddanyimma raayena insawe togo kowiicho netsu hikkiminna yinannire koye isi hakkoye kayissino laweyo Dejene ledonona noona yineenna hakkoye niiti jammarinohu isi hattee xa koye goggoxxotena saambuna qarsi afi'rinoha hakkonne masse mine gashshayi hoteelete gashshayi hakkii masse asaakkamay hatto assayi hakkiicho hee'rella koye xa galagale daanno woyte noosi mabtenni tadaqqamire baatto adhaminoha qarramino manna xabaqqa hee'ray mito huuccayi mito isi xabaqa ikkayi hatto ikkayi kaa'layi hakkaanni higella raaho eio. Ikkina wole hakkeeshshi geeshsha rayinni widoonni daggeoti dino nawe. Baxxiteoti dino. Dino baxxiteoti dino hakkii sae. Danchaho afiikkiti afoo noota guxxita. Mitte hige kuni ayeti isi gaashshirara dayinowe Bulchi Dammaqsiyowe hakkiicho dayinowe isi hakkawaro ministeraho Bulchi nawe paarlaama ministerootu mito mito tiraa uyitara woshshinayidi. Hakko woshshinay woyte ayewano isi kae coyi'rawodi. Hakko raa yaanno woyte isi kuni manchu ninke waajjineemmo iso. Abbaate argumenteno lowo geeshsha qolateno kabbaddaate mite mite yii. Isi kuni manchi togo ikke daffare coyi'rahu isi mitiri badheenni hoogeennasi di''ikkanno woy woy beete kuni maati royaalete widoonni mitiri noosi woy mitiri afi'reeti ikkina hiitto ikke togo ikke daffare coyi'raho yine hakkeeshshi geeshsha lowo geya raa yineemmo yii. Galla eonsanni lanfoommo isi mullicho mitoreno raa afi'rinokkita yaannona. Hatti rayinnilla daggeyotino wole hakkiichi sa'ino privileejeno dino. Danchaho lowo geeshsha higeteyo negetive negetivella kayinseemmona. Dejene ledo hasaamboommona xaano wole hige isi sorry paarlaama iti paarlaamu gedensoonni nugusu gashshooti waro woy Haile Sillaase gashshooti waro paarlaama eotino, hakkii daye Dargete warono yaw xabaqa ikkeno loose hakkii kalaqamino badooshshinni Meisooni no ledo woy gamba yite fulate koye siaani uurri garano baalanka Dejene ledo hasaamboommo, noo badooshsheno ha'ni doogono mannu su'mi hige atino qaagge duuchanka didandaatto, xa fuli manna yannante liste amandayi yannase kayissaa woyte kaansayi hattee sharro ledo amadame qarrami manna mine gashshe itise geegiisse koye woy konne hakka woyte assinayi raamaati kaampeyine umose xa koye assinayre baala hakkuyinni beeqqe qarrami manni ta hige ka'ao yannasera Maganu fajjo ikkitino dittenne ka'aona wole ani xaano kayisammora hasireemmo, xaano togonni hasaawamaono hige xa Sidaamu daga duuchunku de hasaawa roore anga Gaashsholla Maanueeli asseyore affeyote matsaafuno borreessame fuleyorino lame sase matsaafuno ikko noohu hakkuyi borreessame fuleyorino no, babbaxxeyo gari hige kayinni loosama hasiissaosi geeshsha isiti calla ikkikkinni Sidaamu dhagge la'ahunni loosameyori dino halaale coyi'rate miidiyu aana na hakkuyira xano ilamara lowo geeshsha isi wona ka''ate ka'nummo woyte kayisummonte gede shiinqare babbaxxiteyo mashalaqqeeti daggawo shiimu widino daggo wossanamteyo guruppe hattoore kayissawori noona fuli woyteno kawi xa Dargete koye xa awuraajju gashshaancho ikke no woyte fuli woyteno personally isira dayino qarrinnilla ikkinnina in the long term woyim seeda yanna ajuuja amadde Sidaamu wolaphora yita ajuuja amade difulino yinayi. Hanni atteeno ati xawisittoro ege ege lowo geeshsha gato xa'mireemmo Mallasa lowo geeshsha gato xa'mireemmo ate ate xa'ma doogimale tana dino chiggire dino nabe ewa Atteera woleteemmero isi xa hakkawaro isi ledo noo manna mito mito hige konni ka'a dileedhuronna ra yiniro woy tennennino lae react assahu hee'rawana. Eewa. Hatto assine la'noommero danchahona. Woldamaaneeli paarlaamaho hee're adhawo riske dishiimate. Eewa. Sidaama qodhe yawo. Sidaama qodhisiisate gaxarete maati Addis Ababaho Markaatote xamanja hirtawori dambanyootu noosina. Eewa. Hakkuriwiichi qawwe hire. Eewa. Afoo qawwe hire. Birra kawiichi Sidaamuwiichi haa're harawo hidhawohanna aqime afi'rinohuwiichi. Eewa. Hakkoye masse hattee qawwe kaiicho Addis Ababaho hire gamba asse. Eewa. Mariyo birri gede hire. Haaro xaawula hirte haaro saaxine loossawo gede asse. Eewa. Hattee saaxinera hattee qawwe no, xiyyite no, marichono mitteenni raasini worrayi. Eewa. Hattee gobbate hadhawo autobusera xa isi xa techo afoo paarlaama sanyote arbete geeshsha raho keeshshiro arbe hawarro daye ayidde galawo mito woyte. Eewa. Ayidde gale koye mannu chiggirenna qarra xa'mera yaannona hattee qawwe hogowe isi ledo hattee makinchote autobusete tarawo dinosi rayina hattennenni haare mare autobuse uurritaawa uurre dirre xa Sidaamira iillawo woyte Yirgaalamete dirre uduunne didirrisireemmona agure fuleemmo di. Eewa. Agure fule akkawaawete milli yaanni isi tenne raa la'annohu nooro dennete nooro te'ee lae axxaarrae nookkiri noo raa yaa xa mitirichira attention aanno hoogaa woyte daye marte koye te'ee dirrisie yee dirrisiiseemmo di. Eewa. Hakkii dirrisiiseenna hakkii hogombe yaa yeneenna Arabichuno isira jaalu Yirgaalamete hakkuyi minira massineenna hakkiichinniiti annu annu daye soqqeyo birri malse saante gattukki mitte lame saanteno gattukki hattee gudise xiitesi ledo kiire mannaho aawo. Eewa. Tini shiima riskeeti adhawo. Waajjawo manni loosaworeno di''ikkino. Diinu tirfete loosawo. Sidaamaho Hakkiino sae kassansayikki manna kassaseyotano duucha woyte rayini macciishshinayina lowo geeshsha riske iseno adhiyo isi hakkii roorenni lowo geeshsha xa hakko Sidaamu giddo gashshe noo manna waajjishawa waajjishawa manna riske adhe kassaseyotano hatte Dejene ledo hasaamboommo. Konne duucha assawo isi waajjawo rayinawo ikkoommero hakkawarooti isi tunsote ge amande usurammeenna no tirahuno dino raa yaanno dinona kayinni Sidaamu ayyaaninna Sidaamu manni kayinni kuni Tamarewo yaattohu, Xawaqootu, Gebresillaase Daakao, Asaffa Baallango'o no yaatto noori giddo Taariku Miiraddo'o noori giddonni kuri uduuchisinni aqiminsa baalisinni Mangasha Jifaaro'o no noohu baalisinni afiyo lage afiyokkihu dino taarike isita rayinummorona hatti isi raaho poletiku alamera einkunni jammare waajjinayi yinayirichi dino isi anga. Xa koye Meisooni xooqe Meisooni raa yeenna disidaamu alamira yee hariyo minaamine yinanniti no. Isi Meisooni dayinna Wolde Amaanueeli afoo Sidaamu kifile hagere astedadaare ikkawo gedeete xa'mitiyo daanyinnetete kae. Ani kifile hagere diastedadareemmona awuraajja yee isi maraxiriyo Sidaama. Hakkono Sidaama loosate hasi'rawo daafiralla maraxiriyo. Maraxireno loosiyo. Enna hakkeeshshi geeshsha insa ledo raa yee gala hasi'roommero Wolde Amaanueeli insa ledo sammi yee silxaanesi hatte raa yee hee'ra hasi'roommero hige Meisooni iso raa yaanno maati? Darge iso assawori nooni? Dilowo manni hee're saino. Hatto ikke isi adirbaye ikke raa yoommero saa dihoogaona, kayinni mannu xiqmenna mannu rayi kisantu yeeti insawiichino agure netsaannetete tigile raariyohu. Meisooni ikkirono ani xa techo eti hakkiicho nooreno ikko Meisooni abaaloota xa'mina Meisoonino di''ikkiyo gaashshe. Abaaleno di''ikkiyo Meisoonira. Minaalbaati roore isira gininyunnete noohu Baaro Kumsao Icaati manni ledo koye Duubi Galmao yineenna kuni ayeti Maba'ao kuni Raaho Shinihu insao ledooti hakkiicho noo akkababira noo manni ledooti roore rayi noosihu. Ikkina hakkeeshshi geeshsha di Meisooni ikke Meisooni mewwaaco kaffale Meisooni abaale ikke chiggirete giddo yaawano dino. Ibn fulaa akkabaabera firdete ministereno galagalte firdete minira firdete ministerera koye xa astedaaderete raa yaanni dayi woyte ninke raa uyineemmohena amo firdete minira higino yine xa'minoyella iso firdi ministere gawo gedeno xa'minoyella astedadere agure hatteeno agurella hariyo. Tenne duucha kayiseemmohu di woleteeti di raa yaateeti kayiseemmohehuna isi waajjatenna raa yinanniha ikkoommero hakkawaro hige takataatallayi gari shaate mokkorrayi gari mangistete widoonni noo rayi kuni kawaanni kuri baalabbaatootu nafxanyootu assitawo rayi hakku duuchisinni isira hige reyo rayi giddooti noohu. Shuquxe worreenna shuquxe diqodhawo. Ane tini dioltawana yee wore ha'rawo. Maganu agarawo ella yawo. Hakkeeshshi geeshsha hakkeeshshi riske oera yiinona hatte woy Meisooni waajje woy usura waajje xooqe reyo ikke netsaannetete raati. Netsaannetete rayino barru dayinohanna barru kaadire ikkikkinni Sidaamaho yee bire kalaq wona yuummohe paarlaami barri jammare reyosi barri geeshsha Sidaamaho yee raa yee saino manchooti. Wole ka'aoti yawo mannu hasaawaoti Sidaamu sharro lowo richo baantoyite lowo manni kakkalaminote wona inninte gede lowo manni kakkalaminote hige hatteera qara ikke sooreessa ikke kae umi hanafe kae amade koye massagatennino albiha ikke woshshamaahu Gaashshi Wolde Amaanueeliitina gin ikkiteyo yannara hatti xa'mono higgukkinni reyino manni rayino hattura mitte fitihe nookkiha isi umisi yanna e''e kae tenne konni gashshooti ledo e''e kae woy mereeroho xa koye transitionalete mangiste no hattoo qarri kalaqameenna fuli gedensaanni mitturi nookkiha mannuno afikkinni e'eo yinanni e'eoti hatti hasaawantawo mannu giddo. Hatteeno hanni ati briife assittoro woy xawisittoro hasaawamaho Eshi yage. Danchaho lowo geeshshana. Hige tenne isi gobba galagale higawo woyte galagale higawota ninkeno dihasi'noommo lowote. Eewa. Isi kayinni xa lae kawaannino lae ka'aannino lae huneetu raa yaanno woyte isi hanni gobbate giddo noo huneeti isi hiittooho isi loonsayiririnna assinanniri hee'rannokka yitannotenniiti lawae raa yee harinohu. Eewa. Bergix maricho coyi'rame mayinni raa yee harinoro diafoommo. Eewa. Mitte kayi ergixanya ikke xibbe anga ergixanya ikke kuleemmohehu woy disidaamu sharro badhera qole goshooshara woynim disidaamu sharro hire mannu yii gede afitto hireyo yinay mitu hireyo yaannohuno no isi coye Yinay ee yinay yinay. Ee yinayna hattenne ikkinokkita kayinni kuleemmohe. Hatteera Gobbate giddora galagale hige mareentinni duuchasi akkabaabe baala lae manna woxxaate a hige coyishiishe mannu ledo mito woyte afitto ati gobba keeshshiniro ise umise raa ikke ba'ano daggawo hawammeno ba'nayi afoo. Halaaleho. Geerru afinohuno goofayi no. Xa techo Woldamaaneeli yinanni woyte mannu atinna annikki taalo diaffino Woldamaaneeli ayetiro. Diaffino. Halaaleho. Isi afino. Annikki afino. Eewa. Woluno hattooti. Woxxaatete yinanni tuulidde tini affinori dino. Garaho. Hatte marayi kayi lowore afino. Isino lowore afino. Mannano mannuno afino iso. Eewa. Ninke wona yuummohente gede ha'rawate dihasi'noommo. Hadhooti yitinoommo. Keeshshi kawiicho salaamete nootto gobba mayira marteenno woy mayira shitawohe woy mayira togo assitawohe yitawo firaatete isi umisi firaatenni lowo geya rainommona. Gini isi ha'reyo ha're kaentinni kayinni laeori giddo xeinore afe hakkoye hanni hatto asseemmona yee mokkorayi hee're isinti amaddeenna rainona. Eewa. Gobba mare Rayihu gedenoonni xa isi kowiicho hakko xiwame daallasaho hee'reennano ani isi ledo lowo geya keeshshoommona lowo geeshsha dassi yiinoe yii. Eewa. Isi Sidaamu kuni dunono fincono hunonona Sidaamu umisi umosi yannate geeshsha at least Sidaamu zoone giddo mannasi umisi umosi gashshanni no yiino. Eewa. Biirote hundii jammare ali geeshsha reemmo yiino. Zabanyu jammare rayi geeshsha laeemmo Sidaamunya coyi'rawo manna afeemmo. Hatti umise isira hareyo bayichira ha'rate adhe ha'rate lowo geeshsha positive richooti yee laeemmo ani. Eewa. Mitte kayinni lowo geeshsha xirate assa hee'renninni dokomente xaafire adhe raa yee dayinoti seenu timirte mine seenu timirte iima lowo geeshsha qirreetu nooti. Eewa. Seenninke ditamaariyo Sidaamu seenni ditamaariyo yaannoonni hattee mite gede ko'iichono xaadi manninni hige togoorichooti lasaawaho isi gobbate giddo noo baalesilxaanneno ikko ayeerano ikkiro hattoorichootilla shiqishaahu duucha woytena hatto hattooricho wonsheemmo yee konni ka'ano noorichi ingidihi rayinni ikkikkinni poletikuinna silxaanetenni woy rayinni ikkikkinni hatto hattooricho looseemmo yitawora heedhennasiiti laeehuna te'ee woyte hattee ergixanya ikke kuleemmoti hattino Sidaamu xiqimera yee lassiyote isi. Ninke yinanni hee'neennanni gaashshe xa techo gobba eittoro ati isi hasaawatto geerri nafu dino lubbote goofiyona ati massattora haratto ati ayi afeyohewa haratto yinannaati hareyo. Hatti hakkeeshshi geeshsha lowore raa yaate woleteemmero iso xa'minoommero hee'roommero dino techona. Halaaleho garaho garaho likkete hige xa tinino hige kayisoommohu anino Atino qoloottoe halaale coyi'rate maa xa hakkawoyite hedo soorriore suddenly soorriore afa hoogummorono xa yinayihu gede xa fitto hasaawa mannu hasaawa hoogeenna hasaawamawari no. Samme kae samme kae koye giddoo giddoonni hasaawamawari noona hakkoye hige duucha woyite qolle qolle hasaambayi woyite wona yinummonte gede kaphuno halaale ikkayi ha'ranno. Likkete, likkete. Hakkuno koye subconscious mind yinayirira save ikkayi ha'ra woyite ilamano hattee kayisse hasa mitte hinge garramaayina ani shiimu hee're macciishsheemmona Paaster Tesfaye Gabbiso bire Dargete waro usurteennasi Afoommosi, afoommosi. Egennoommo. usurameenna koye Dargete Dargete bihiraawi ra sirba woy hattee Faarso faarsi yineenna giweenna raa amadi koye maabiraate raa yinoeta. Korreente. Korreente amadeenna beyyesuus simi woy Yesuusi su'minni yee amadeenna katamaho maabiraate ba'u yinanni hasaambayi seeda yanna. Hakkiinni isi isi iso xa'mini iso xa'mini isi misikirinatete fulewa iso xa'mineenna hayi Maganu kaphu idearro ane Hattono dinoe, korreenteno amadi dinoe. Halaale, halaaleho, ee. Kuni mannu xa hatti xa iso yinoeri buxuqqame hasaawareeti mannu. Lekkete, Baqa lekkete, ee, isi ee. mannu mina macciishshinoommo ikko illete laino gede hasaawamaho. Hasaawaho, lekkete. Isiwa dayita kayi ane sirbano sirbi dinoe, hattee Ee. faarsono assi dinoe, korreenteno amadineenna Yesuusi su'mienna hatti korreenteno diba'ino Diba'ino, yiinoti ee. na mito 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 woyite hasaawama hasaawi lowo geeshsha lowo geeshsha kabbaadete hige xa mannu wole ammaaraace dinoe xa hige xa isono Hakko miidiya afi'ne woy isi hattee privilege woy hattee opportunity hooge hasaawa hoogoommero dagga ilamarano Tasfaye Hakko yinayilla, Paaster halaale Tasfaye assine Gabbiso togo asse la'nanni. saeolla yinay. Hakkuyi gede ninke qarri yaw yaw miidiyu platformeeti wona yiniti budu mannu gamba yee hasaawaati mashalaqqe soorriraati xa shongono nooha dilawa Sidaamu giddona. Hakku lowo geeshsha noo gaappe lowo geeshsha kalaqeyona hatte wona etto gede isi heeroommero isi roore xa'mine afi'noommero hakku saeo coyetina maahoyye hakkii sae xaano ki'newa dayimmoteho yuummo gede negetivella kayiseemmona isiwiinni isi wona Sumaalete ati kayisootto yawo lowo geeshsha halaale coye an lowo geya kisaawore kayisse hatti no lowo geya lowo geya macciishshamawore kayisse noore hasaawotto hige wolu manni no konne albira hasaamba hee'nayina xaa noohu wolu manni sharro beeqqeehu lowo geya insignificant marginalized ikkeenna duuchuri isi beetesebe baqqa duuchunkuri insara alga alga Sidaaminyu mayira dafoommona duuchu Ikkiyo yinay. Biddi yeenna heedhawona sharro satti tini siaanina sharro umise hakkuyi mini hattee beetesebeetilla duuchurinni ra privileged ikkiteori woy xaqqa'miteori hatte beetesebeetilla yinay wolu hattee sharro Sidaamahono hakkeeshsha dassiteoreeti yinay ge noo halaali hee'nanni atina hiittooti ki'ne Hatteerano be eewa waa qoriisiyo afoottoro diafoommona isi tuulatena eewa lowo lowo geeshsha koye gaashsheera tokkosseenna raaho Hawaasa tokkosseenna iima uwe ganami geerchooti. Afoom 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 Ee waa qoriisiyo afoom Isiwe mayyii yiittoro gaashshe ninke ooso rooru xa gobbaati noohuna gobbara fulte Worqineshino fulteyo ayeti Worqineshino diivete fulteyo eewa Worqineshino qaaqqono diivete fulteyo eewa Wondosennino diivete fuleyo eewa hakko hee'neenna makuri Keeniyaho siddatete noona eewa makurira diive iillitu eewa gedeno koye isi Amerikano afanada'ni rai mikiniyaati isi hakkiicho ba'eennaati noonna bicha complication heedhen dariyo dixaqqa'mino hattee macciishshewe waaqo mayyiitu isi ayidde isi konni geerchira isi isi Maganu isi wole agure isi isira calla loosayi hee'rawonso yiino eewa yiino diive tenne ingidi ati direto guddaayitina rai hige Ameeriku mangiste ledo tababbare assiyore dikka assiyore diikkiyo eewa anino fulummo doogo laittoro koye gobbate giddo Sumaalete fulummo yite macarrashaho harannoha siddatete dayinoha wole sirchono baala sinishanyae macarrashaho umi'yanni fule siddatete dayla koye tarura gede ikke loose ayino loosa gobba ayino loosawo gede ikke loose heere galeemmona eewa hattino ni daggeeta diikkitiyo eewa dajanetino seentilla wolunte gede siddatetella fuliyo eewa woy woxuyi hatto assinera assine woxuyi kaffalle wolu gede woy diive minamine assine fushshinoha diikkiyo eewa gobbate giddo noo oosono woluyi baxxite hakkeeshshi geeshsha mittu Zalaalamiitina Zalaalamino ikkiro SLM ledo xaadiyorichi nooha dilawaae eewa hakkuno umisinniiti umisi loose umisi direti umisi egennonnilla hareyo eewa hakkoetina ninke SLM ikkatenni afi'noommo advantage woy SLM ikkate murrayinke toqorraaco uyinanke hee'roommero mitoreeti eewa halaale ku'lummero Itophiyu giddo ke aye gedeno ikkine lowo baatto adha chaalla mittu mannaho akkabaro xa gaashshe ei woyte lowo mannira baatto haariyo xa'me haariyo mi'nawo gede raasirawo gede mannu katama eo gede lowore assiyo eewa ani kayi mitte baatto dino halaale coyi'rate xa'mire adha dihongayi marre ka'neentinni amu togo assirbe togo ikkinoommoreeti yaa hongayni gara dino dino ani hattoorichi rai dino gene hattee xa macarrashaho isi baiho gedenoonni ooso isira uyinoonniti no hakkoye bayicho ati adhite raayitiyo hakkoyeno ani isi foundationete raassoommoha ise amadisiiseeti raa faqqadisiisirommona hakkoye callaati noohu hakkiicho wole tini ninke advantage woynim biirote marrentinni amu ninke bire togo ikkinoommona togo assenkene xa'mine manna qarrinsoommo yitino dino eewa halaale coyi'ra hakkiichi sae kayinni gobba wolu afi'rawo gede wolu loose itawo gede loonse lentaa hee'noommote ikkina wole rai dino wole ooso roduuwinkeno noo gara hige gobbate giddo noo manni afawo konne noohunni roorena eewa Wolunte gede keerainota ikkina keeshshi geeshsha ane an laeemmo gari wolu manni laawa gara diafoommo xaano halaale yeemmo. An laeemmo garinni ise SLM tini macarrashaho wona rayini nagaashshe mitto bayicho mayyiittoro ati aguri aguri yineemmo iso tenne ati ammo konne coye ammo ati agurte asirakkabbe aguri minaamine yinanna mitte hige lowo geeshsha giirami togo di kenne mayitinay an xa xa akaakkansa ledo loose annuwansa ledo loose xa daye oosote ledo loose an tarakkabaawe hoogoommo yino tamachaenna ikkoommo alawiho yino macarrashaho daye anga'ya haara hoogoommo yiino. እንግዲህ mitu woy silxaanete woy xiqimete woy marichira raayine amandoonni lawaano hattino hatto hatto assine sa'neemmote lawaao hakkeeshshi geeshsha hasaawate budi umisi hasiisawo ninkera wole daga gede lekkete lekkete halaale coyi'rate mayira wona yuummo gede hige manna hiikku hasaawi afidha afiraaro danfo hige lekkete lekkete hige ትክክል mannu hasaawa kayisaa woyite babbaxxewo korkaati heerasira dandawo iimihunna kae giweeno ikkara dandawo woy coye shokkisheno ikkara dandawo gin hasaambe ka'ne koye xawoho hasaamboye hasaawi danchaho hattoo budino lekkete heeraralla yee kayisoommona hanni xa faawundeeshine waamarro ati faawundeeshine gashshollamaani su'mi faawundeeshine jammaroottota woy hanafoottota hattee uurrinsha mageeshshi geeshsha haroottoro nafa faagummoro hattee macciishshoommona ajuuja maati ma deerriraati noohu ma dirimiraati noohu mageeshsha adhinoe danchatena eewa ajuuja lowote eewa ajuuja diwoletena ajuuja islaamu giddo bire tenne sharrora ye uwi manni wona yineemmo mininsa giirami manni manna kaa'linayi doogo gobbaanni noo manninnino astabaabarre mitoricho loonsira assinayi tawote aneti gimmite'ya manna kaa'lateeti. eewa Hatte bire ani Sumaalete fulummo woyitenni towossane ani indoom togoorichira ikkin layinkita poletikaho yinarichira deeemmo yee በተለይ ኢህአዴግ daggu kawaanni hattoo aqwaameeti adhoommo. eewa Hakkunnira ani isino bai woyite isino Sidaamaho lowo geeshsha raa ikkiwa ikki woyite isi su'mi isi faawundeeshine mayira rea diasseemmo yeeti raa yoommona hatteeno kayinni duuchu manni ledo amalammo woyite danchaho coyina yite daggafeennaeti jammaroommo. eewa Hakkuyrano techo Maganu ikkonsa aye woyiteno daweemmo wulatinsa ege barrunna raayiro eweli eweline raayinayina techo nafa hakkeeshshi geeshsha asfellage dikkiteyoona fushshite afidhinoha woxe fushshite uyite biiro fa'neemmoha biirote kaffa'leemmokkira biirote uduunne hidheemmoha hirranniha hakkoye baalasinni uyiteyo bire Sumaalete dayino manni rooru no isi Itophiyu giddo noohuno Sidaamu yaa'yaati eewa fushshite uyite Maganu kaa'lo henete lowo geya raayitiyo eewa hattenne rayinni simmeetenni kaenino lowo geya tanqasaqqasummo ge gobbarano ge akka ki'ne balla gede dawummuna South Africa Ameerikaano mare ayewano mare mito mitoricho raaye jammarummo raa assinihu gede noonnina eewa hidhatete kayinni ani halaale coyi'rate hasi'roommo gede coyi diikki wona foundationete nayi woyte jammarrayi woyte woy birra afi'ne woy woxu hee'reenna woy umikki woxi raayaatto woy hakkoye foundatione su'matto fushshatto su'mi hakkoye foundatione raayaatto manchi woxiiti raaya fannayo eewa aneho kayi lamunku dino anerano woxu dinoe isino agure ariho woxu dino eewa hakkoye ikkeyo daafira anerano woxu maati ittoro Sidaamaho eewa Sidaamu kaa'laaho Sidaamu su'mi assinayi richira raa yaannoete assoommona kayinni hidhatete laeemmo hakku di Sidaamu giwewe xaano halaale coyi'rate raa dikkeyona mannu lowo geya waajjawo ninke masse siaani siaani rayi giddora eessawo siaani yaa isi gedenoonni macarrashaho raa yeemmo siaani mayyaatero anera isi turgumes kuleemmo anera mayyaa ikkeyorona eewa mannu kayinni hakkiichira assinanni woyte mite gede poletiku raa assinoonnihu gede wolericho godda'aare manna raa yaannokkire assinannihu gede woynim adagu daannonsahu gede asse waajjawo eewa Hakkoye ikkanna na mite mite እንግዲህ xa bordete abaalooti umisi bordete abaal ikke ebelo yinanni woyte hakkuno waajjaho ishshi ati hoogittoro mayra galtekki ikkitawo gede diassatto yinanni woyte hakkuno raa yaanno. Aksete afi'rino anni kaa'lawo mannaati afoo. Eewa. Hatto yinanna hattino ikkitukki gatto hattino mayinniiti hiitto ikkiro waajjinoyi daafiraati maricho waajjinayiro lowo geeshsha raa dikkinona. Hakkoye hakkoye mikiniyatinninna ane widoonni noge hakkawoyte gudisi'reno higoommokki daafira gobbaanni hee're raa yeemmo daafira wodhoommo mannino hakkeeshshi geeshsha hasi'roommo gede ikke raa diinona. Hakkuyi hakkuyi mikiniyaati diafo isi lame diro loonseennatironna hatto raa yine hee'neenna lame diro wo'miro diafoommona hakkiicho heedheenna xa coyi huneetu raa yaanni ha'ri woyte wole widoonni fandete yinayirichi hige raa yaa hoogi woyte woluno ane ledo e''e wona mannu ani isi ikkoommero wolu manni e''e tenne haa're albira qole ha'rarawo gedeeti annu xa hige gaashella yinayona annu xurata afoo xa meddi yoommona hakkuyi daafira woxaatootu dagge badheenni hadhe tenne kayissawo yitawo rayinniiti jammaroommohuna hattooreno lowo geya diafi'rummo. Hakkuyi daafira macarrashaho raa yeemmo woyte dagge anehunna beetesebe eema calla diubbu. Ane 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 umi'ya beetesebe calla eema calla ubbeenna. Hakkuyira ani Maganunna yanna yitu barra harinseemmona yee feqaade addasummokki keeshshite hakkiichono rayinnina nooti hattooti.